şima rê. Homay Teala wazeno kamo hêtî misilmanî ra şêro, yardimê misilmanan bikiro, misilmanî biwazo, Homay Teala verî ina xizmet a kerdo. Yanî kamo verî xwu bido Homay Teala û biwazo dînê Homê rê, rayê Hezret Muhammed xizmet ki aw ray rê şêro, Homay Teala eno misaade her ca daw. Têna îta nîyo, her ca eno misaade est. Homay ay ma Homay Teala şukir hamd sena bikirî. Homay Teala eno berî xizmetî xwu ma rê akerd. O ma rê misaade kerdo. Ma eşkenî eno ray di şêrî. Ti manayê ki eno ray mernê ma vejî çin yo. Ha, ay ra gerek ma enê ra îbret bîrî, eqlî selîmî xwu biyarî xwu sare. Mutleqa, mutleqa Îslamîyet aver yeno, kemalê xwu ancî vîneno. Çira disminê Îslam vanî, her kesî xapînenî, vanî Îslamîyet zerar û zîyan, apêtîya, heqîrîya, rezaletîya vanî. Enê jî eno minafiqan sareyê misilmanan vêsî. Misilmanê ay ra, misilmanî ra remey, tersey. Ena xwu hêtî, ay minafiqan hêtî îna xwu genî şinî, halbukî minafiq wellahî çi rey ra hez nêkeno. Çi faydeyêkî wellahî nêdano. Çi rey kafir ra fayde misilmanan ra nêvirazîyo, nêvirazîyeno. Lakin misilmanê xapîyenî. Vanî ma qey kafir ma rê xizmet, yardim keno. Kafir misilmanan ra, Îslam ra hes keno. Rindî wazan wellahî nê zira. Homay Teala jî vano. Û heta êr ena zur vejîya. Ena ay ra nêbo. Nêbo ti di eno zeman de xwu eger misilmaney, eger bawerîyê ti bi Homê, peyamberê Homê est, bawerîyê ti bi dîn Îslam est, bizan dîn Îslam saadet, selamet. El Îslam dîn ve dinya. Amo vatiş. Îslamîyet hem dîn o ve hem dinya. Kam xwu bi Îslamîyet bîro, Homay Teala hem dinya dano ci ve hem jî axiret dano ci. Ez tersên, mi vatên, Homay her wexт vana, ya Rebbî dinya bidi yin wa Îslamîyet de ma bêrî. Eger ti însan dinya yin ra nêdî yin, wellahî ço mi dima nêno. Çira her kes ewil enka şaristan banderî dinya bîyo. Yanî wexto dinya bi, rehetî bi yeno. Wexto dinya çinî bi, ezîyet, mihnet bibo, remeno. Ya Rebbî, eno bîyo exlaq misilmanan. Ena ay ra ez daîma vana, mi vat eger ti di enê cîhetê yardimê mi nêkî, ez nêşkena ti rê xizmet bikirî. Ez nêşkena dînî ti rê xizmet bikirî. Çira wexto ti dinya kam hêt mi ra bêro, ti dinya ci ra bîrî, ezîyet, mihnet, felaketan ti îmtîhan bikirî, ya Rebbî, ena şekil ço mi dima nîyeno. Eno ay ra vana. Yo meseleyêkî kirdasîya esto. Vano dinya bi dor e, ne bi zor e. Geh li jêr e, geh li jor e. Ena ay ra, ena qal raşt a. Homay Teala jî vano, ve tilkel eyyamu nudawiluha beynen nas. Eno dinya û roj ma mîyan şar de tebdîl kenî. Ferta rê danî misilmanan. Ferta rê ma misilmanan ra genî danî kafiran, danî dînsizan, danî minafiqan. Ma ena esna de çi kenî? Yanî tebdîlat virazeyne. Lakin bizanê Homay Teala vano, Peynî nusret, kam o nusret bido mi? Peynî nusret, kam o nusret bido dînî mi? Kam dînî mi dima şêro? Hazretî Muhammed dima şêro. Peynî xalibîyet ey o. O ona bîyo. Ene ne o? Fertarê misilmanî sinix ben. Beno çinî, her kes misilmanî ra remen. Vano felaket o, vano musîbet o, kam bibo misilmana gere terkî ehl heyatê xo bikiro. Terkî wetenê xo bikiro. Terkî hurrîyetê heyatê xo bikiro. Ay ra ma dî zaf tersê. Lakin zir bi. Wellahî kam ino rayî şî çirê çî ki ci rê nêvirazîyo. Merg eyb nîyo. Bi xeyr bi merg kam Homey dima şîyo, yo nuqsanêk êro ci di tede nêvirazîyo, o xwu di nêvîneno. Yanî aye ra şima vînenê Homay Teala rindî do şima. Ino 6-7 serr şima ço rî mi ra yo ezîyetêkî dî. Yo nuqsanêkî rî mi ra şima dî. Şima zaf rindî dîyo. Şima zanê, rizqî şima qimin werdê, kepêkî şima rê mendê. Ha, ina ay ra ez çîk rizqî şima nêwen. Çîk dano şima, şima wen. Lakin tikî rizqî şima di ferda rê ferda cîhan di kêmasî bînim. Eceba mi va eno çîyê hêtê Homê ra û eno zana hêtê ma ra. Çimkî ma di sağlam çin. Zaf estî. Sağlam estî. Lakin her kes vano ma sağlam î, ma embazê şima yî. Enka mi rê yeqîn virazîya. Eno ferda, eno kêmasî ki hema ma dewam kenî, rî ay merdiman. Çira konî ma mîyan? Wexto yo nêku ma mîyan, ma ci ra lewme nêkenî. Ma çîk ci ra nîvanê, çinî lewme dostanan beno. Ben lewmê xwu dostanan keno. Misilman, misilmana lewme keno. Misilman dînsiz a lewme nêkeno. Heqî çin o. Çira duşmin heqî çin o, ben lewme ci ra bikero. Ê dînsiz heqî mumin çin o ci ra lewme bikiro. Lakin wexto vajo eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden. Ez di rayê Homê de şima de embazî kena, şima dostayî kena. Wexto zir vejî ma yi ra lewme key. Zorî tu çi bi? Mana ki tu nêwaştên, tu dinya waştên. Dinya tenka zana belkî dinya tu ra yen guretiş. Wellahî dinya ma ra nîyen guretiş. Lakin mebe embazê ma, çira zerar zîyan tu reseno ma. Ti ma rê benî leke. Min ay ra vana. Dewam bikirê. Ma zerar zîyan nêresenî ço. Ma tecawuzê heq û huqûqî çoy nîkenî. Ma nîzam û întizaman nêweşînê. Di miqabilî nîzam û întizam de ma hereketî ma çin o. Mudaxileyê ma çin o. Sirf ma qal di nefsî xwu de. Mi va ma di kîyanê xwu de, di ehl eyalê xwu de ma gere Îslamîyet biyarî ca. Mi va enê jî ço nêşkeno ma ra bigîro. Ço nêşkeno bêro vernê ma. Çira? Ma wazenî heqîqî misilmanî di kîyanê xwu de, di ehl eyalê xwu de, di nefsê xwu de biyarî ca. Ma enê de dewam bikî, bi xeyr bo ma qarişî çoy nêbenî. Kam sera şino wa şêro, lakin ma ferda heq vanê, rayê heq vanê, ma vanê bêrê xwu bi şerefê dîn Îslam şerefyab bikirê. Çira? Welillahil izzet ve li resûlî ve lil mu'minîne. Ezîzî serfîrazî ê Homê Teala. Ezîzî serfîrazî ê mu'minan, ê peyxamber. Ezîzî serfîrazî ê mu'minan. Ina ay ra ma vanê, kam bibo mu'min, kam heqîqî mu'min bo, we jî bi ezîzî şerefî ê mu'minan ezîz şerefyab ben. Ina ay ra vanê şima vînên. Ino amayîş, ino arzu, Sahra di qelbê şima di viraşt. Şima pêr nêşkênî nêrî. Yanî çoy nêno şima ra nêvano bêrê. Çoy lavê jî nêkeno, o nêvano. Lakin yo arzû kî di qelbê şima di virazîyeno, şima yê. Ê bizanê ina arzû di yo hikmetêk est. Yo maneyêk ina arzû di est. Ina ay ra, ino arzû aw, şima aw. O goşdarî mi kenî. Ez vatişî wi wazen Homay Teala. Ew şima rê lazim Îslamîyet çi wazen ez ay şima rê vana. Şima jî ay eşnawên. Hinî badê şima rê yo lewmekî nêmaneno. Ya Rebbî ço ma ra nêva. Ço dawetî ma nêkerd. Ço nêva bêrê îtaê Homê bikirên. Bêrê îtaê Hezret Muhammed bikirên. Bêrê rayê Hezret Muhammed şêrê Homa dinya axiret dan şima ço bena selahiyet ma rê nêva. La eno selahiyet mi est û ez şima rê vana. Ti vay çira? Daîma di dinya de yew merdimêk eşkaw guri biko, eşkaw dinya weşî, eşkaw Îslamîyet virazo, eşkaw Îslamîyet hewano, eşkaw dîndarî virazo, eşkaw dînsizî virazo. Tek yew merdimêkî bîyo ma. 10 merdim pîya nî, tek anc yew merdimêk o. Yew sarêkî û yew fekêkî est. Şima vînên ayna. Ê mi jî ez tek yew merdimêk a. Senî bîyîn o arzî îradeyê xo ano ca, bi mi jî îradeyê arzî xo ano ca. Ça ano ca? Yanî bi mi jî hîdayet, rayê heq, ezîzî û serfirazîyê dinya axiret bi mi bi şima dano. Bi şima dano ramojnayîş. O kam de eno ray de bêro, dewamê ku dano ci. Şima vînenî jî. Ez daîma vana şima ra. Ez rindî û selametîyê şima wazena. Saadet û selametî şima wazena. Ino rindî, saadet, selamet jî Homa şima rê rayê verî akerdo. Yanî rayê verî akerdo, kam çî ano ca. Çimkî Homay Teala wext vano, "La yuxeyyîru bi qewmin hetta yuxeyyîru ma bi enfusihim." Nîmetî xwu, rindî, selametî xwu însanan ra nîgeno, qewm ra, çi qewmêkî ra nîgeno. Heta yê nîyetî xwu nîxerip. Heta nîyetî xwu nîbedelnî, ez îhsanatî xwu, nusret û yardimî xwu, ew mexfîretî xwu nîbedelnena. Ena tabiê rey ma wo. Şima dî Homay Teala nîyetî şima rind kerdo. Eno jî elametî rindîyê nîyetî ya. Ew nîyetî xirab û nîyeno. Ena nîyet Homay Teala nîyetî ma rind o. Gere ma em bikir ê nîyetî xwu ma bikirî raşt, di eno nîyetî xwu de dewam bikirî. Tikî kêmasîyê eqil esto. Çira? Îlm, îrfan tay o. Şar enka bonderî vatişî minafiqan bîyo. Bonderî vatişî dînsizan bîyo. Bîyîn xapîyo. Eno ayete wextî yeno derhal yew merdimê ki vajo banê şima rê zerar o ha, xeberê şima şima bibo. Banê pênî xirab o, vat vat tersen. Apê şino. Vano, senî vano? Nehnu başko, ew zî başko. Ena bena misilmanî başko, enî başko, ela nena başko, te çira nêbeno. La enî başko, ew başko, en wextê ti enî ay ca verda, enî şinî yoy beno, daha nîyeno. Di zebeş, Tirk vanê, bir koltukta sığmaz. Enî jî başko bikî bin çengî xo. Ew başko ti ay bikî bin çengî xo, enî winî yew kon ma. Ew wextî yew kon, ti têna maneno. Têna maneno. Lakin bizan, qudret û quwet ê Homê Teala. Di eno kaînat heqî teserruf ê Homê Teala. Çî ki çin o di eno kaînat muxalifê Homê yo teserrufêkî bibo. Çî ki biwazo, nêwazo çin o, îlla bi emr û îradeyê Homê beno. Enê îman bi enê biyarê. Ino yo nîmetê ki Homa şima rê kerdi, mi şima rê va her ser vana, her waqit vana. Homay Teala wazeno şima biko layîqî nusretî dînî xwu. Şima wazeno şima bikiro layîqî xizmetî dînî xwu. Ina wext ame, ew xizmet ra merem. Ew yardim ra merem. Lakin maalesef wexto yeno sire, ay îmanî zayîfî yan eqlî nuqsan o. Yeno xapînayîş, ino lîyaqet, ino xizmet ca beno. Lakin mi va, ca meverde. Mi dima mêrên. Çira? Mi şima rê verî seadet, selamet akerd, daw akerdiş. Di ino aw raw seadet, selamet di bêrên. Şima resênî seadet û selamet. Ina çax şima resên, eger şima vatişî mi bikirî, vatişî mi dima bêrî. Zaf vatiş estî, ay vatişan mi va ca verde. Zaf vatiş estî. Vatişî mallan esto, vatişî şêxan esto, vatişî hecîyan esto, vatişî efendîyan esto, beyla her ke vatiş est. Lakin wullah enê temam ay vatişî pêr şima rê yo karêkî menfeetêkî nîardo meydan. O şima vînenê çî ki şima rê çinî yo. Ina ay ra banê vatişî mi şima seadet selamet şima rê ano meydan. Şima dîyo elametî. Mi va, mi dima bêrin. Wa eno seadet selamet şima rê temam bibo, sabir bikirin, tehemul bikirin. Bi yo rojêkî nêbeno, mi va ma bawê şima yê, niyetî xwu sadiq bikirin. Niyetî xwu tam bikirin. Vatişan ca verdin, çoy dima meşêrin. Wa eno seadet selamet lez bêro. Mi va ez bawê şima ki şima temam bibî. Aw nîmetî, seadet û selametî musulmanî şima rê bêro temam bibo. Ya enî wellahî raşt o. Vatişî mi raşt a, heta êr tede çin. Ina ay ra meriv gerek Şima rê Homay Teala wazeno kam o hêtî.